Indonesia ini akan lebih diperkukuh? Saya nak dua perkara berlaku. Pertama, kita mesti menerima bahasa Indonesia itu sebagai bahasa rasmi kita. Indonesia ini akan lebih diperkukuh? Saya nak dua perkara berlaku. Pertama, kita mesti menerima bahasa Indonesia itu sebagai bahasa rasmi kita. Untuk Malaysia, untuk Brunei dan untuk negara Indonesia juga. Tidak mungkin kita boleh rapat dengan Indonesia kalau kita terus bercakap dengan bahasa yang lain. Orang Malaysia ni dia suka cakap Indonesia. Kalau kita bawa di Jakarta, belum turun kapal terbang dia dah tak cakap Melayu dah, dia dah cakap Indonesia. So rasa bahasa Indonesia itu sangat universal. Jadi kita boleh terima. Sedangkan di Indonesia pun bahasa Indonesia itu sesuatu yang formal. Kalau saya pergi Yogyakarta, mereka tak cakap sesama mereka bahasa Indonesia, mereka cakap Jawa kan. Tapi bahasa Indonesia itu kita kena terima. Malaysia mesti berani mengakui bahawa kita kena ubah bahasa kita. Kita kena ambil kamus besar bahasa Indonesia itu, kita tukar kulitnya jadi kamus besar bahasa Nusantara. Kita kena cakap bahasa yang sama. Kita tidak boleh jadi hero kampung dalam suasana dunia yang sedang sangat maju sekarang. Oh, aku penulis yang hebat di Malaysia, tak ada makna. Kita kena bangunkan Indonesia, Malaysia, Brunei, South Thailand sekaligus. Sekaligus baru boleh menjadi. Ini untuk generasi yang akan datang. Dengan adanya internet, budak-budak kita sudah sangat familiar dengan bahasa Indonesia. Dan saya rasa perkara ini tidak mustahil. Di sekolah pun budak-budak dah cakap bahasa Indonesia sekarang. Kalau di Damansara, mereka juga cakap bahasa Korea. Korea. Kalau di Damansara tu mereka dibesarkan oleh bibit-bibit dari Indonesia. Kawan-kawan mereka orang Indonesia, jadi mereka bercakap bahasa Indonesia. So itu penting. Saya ingat kita kena beranilah buat langkah ini. Ambil bahasa Indonesia yang sedang dituturkan oleh 300 juta manusia itu sebagai bahasa kita. Orang kata mana identiti kita? Forget about identity. Ini dunia yang sangat besar sekarang. Dunia sudah ni itu yang pertama. Kita kena ubah bahasa kita. Yang kedua, kena ada banyak interaksi fizikal antara Malaysia dengan Indonesia. Kerajaan mesti bagi ITBM 100 juta setahun untuk menyokong kegiatan kita nak pergi Indonesia. Ini kita tak ada duit, duit kita sendiri. Kalau bagi jemaah akhir 100 juta setahun, something will happen. Something will happen. Kita boleh pergi ke Indonesia, orang Indonesia boleh datang kemari. Itu cara kedua untuk melaksanakan integrasi yang bagus ini. Terima kasih. Okey, dua. Kalau saya ada soalan-soalan yang banyak di situ, tapi dia akan membawa kepada polemik yang saya perlu 1 jam lagi. Tapi kawan-kawan wartawan ni dah geleng-geleng kepala banyak ni. Sila. Saya bila soalan tu timbul, saya tengok wartawan je, saya tahu. Silakan Hafizah. Assalamualaikum. Saya tidak begitu bersetuju dengan. Tak perlu begitu, tak bersetuju je sebut. Tidak bersetuju. Sebab saya melihat ada kepentingan di situ. Maksudnya tadi Prof bercakap, Prof ada satu syarikat yang di Indonesia untuk menterjemah buku. Jadi saranan tadi nampak begitu sedikit berkepentingan lah, dan tidak nasionalis. Di mana kepentingannya? Sekarang saya ada masalah sebab saya kena terjemahkan buku kan. Kalau saya tidak melihat kami sebagai orang komersial lah. Di Indonesia pun kita buat e-sastra management enterprise, bukan syarikat kami tahu. Itu milik kawan-kawan kami di Indonesia. Kita buat di Malaysia, mereka buat di Indonesia. Bukan saya punya syarikat itu. Cuma kami sister company. Misalnya ini buku dari buku puisi orang Patani ni. Saya yang uruskan, kawan saya di Indonesia terbitkan. Macam ni lah. Kita nak kerjasama. Ini kita pergi Patani, orang Patani tak boleh baca sebab mereka belajar bahasa Melayu dengan Jawi. Mereka tak boleh baca ini. So kita ambil satu bahasa yang common. Kalau tak, kita tak akan pergi jauh. Kita akan statik seperti ini. Indonesia. Kenapa bahasa di sini di Malaysia bahasa Indonesia? Oh, ini bahasa Indonesia, kita tak gunakan.
dan ini di Jakarta, oh ini bahasa Melayu kita gunakan. Bagi saya, dan selalu kita katakan, oh bahasa Melayu Indonesia merangkumi 300 lebih juta manusia, tapi dari segi bahasa harus dikumpulkan, bukan diasingkan. Jadi kalau ada perkataan Melayu Indonesia yang muncul dalam bahasa Melayu, kita harus terima. Misalnya kalau bahasa Melayu memang digabung, semua bahasa Melayu, versi Indonesia, versi Brunei, versi Malaysia digabungkan, mungkin bahasa Melayu akan menjadi lebih penting dari pandangan luar, dari segi luar. Memang banyak. Tapi setakat ini ada satu masalah, saya tak tahu kenapa berlaku. Seperti yang kita katakan untuk bahasa Indonesia di Australia, makin lama makin turun jumlah mahasiswa. Sangat di Eropah sama, di Amerika sama. Saya tak tahu apa yang berlaku. Kenapa kepentingan atau minat terhadap bahasa Melayu Indonesia sudah menurun. Mungkin salah satu ialah bahawa bahasa Melayu versi Indonesia, versi Melayu belum digabungkan. Kalau bahasa mungkin dialek pun sudah banyak berubah. Sudah ada yang hilang, sudah berubah, sudah ada yang muncul, yang baru. Jadi artinya kita tidak dapat mengesani pengaruh dari misalnya Kesultanan Melaka terhadap dialek-dialek Melayu yang lain. Tapi kalau kita lihat bahasa daerah, walaupun tidak ada dokumentasi yang berasal dari abad yang ke-15 atau awal abad ke-16, kita boleh misalnya melihat kata pinjaman dari bahasa Melayu ke dalam bahasa daerah yang mungkin menunjukkan tanda bahwa ini peminjaman yang sebelum abad ke-17. Dan misalnya saya pernah buat penelitian dengan Bapak Presiden akan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa perantara kita, dan kita bersetuju jika kita bersama-sama memperkasakan bahasa rumpun Melayu ini. Bahasa rumpun Melayu mungkin satu hari nanti boleh dijadikan sebagai bahasa ASEAN. Kita juga bersetuju dan berterima kasih kepada Bapak Presiden kerana bersetuju dengan Malaysia untuk memperkasakan bahasa Melayu yang merupakan bahasa serumpun, iaitu bahasa serumpun bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Indonesia, bahasa Melayu Brunei, bahasa Melayu Selatan Thailand, bahasa Melayu Champa di Kampuchia, bahasa Melayu di Filipina, bahasa Melayu di Singapura. Jadi kami berdua bersetuju di setiap persidangan antarabangsa saya seperti juga dengan Bapak Presiden akan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa perantara kita, dan kita bersetuju jika kita bersama-sama memperkasakan bahasa rumpun Melayu ini. Bahasa rumpun Melayu mungkin satu hari nanti boleh dijadikan sebagai bahasa ASEAN. Jadi terima kasih. Sebenarnya tidak ada dokumentasi sebelum 1511 yang dapat kita akses. Kita tidak tahu tentang bentuk bahasa maupun dialek. Bahasa dan dialek dua perkara yang berbeza. Jadi kita hanya dapat menduga berdasarkan mungkin kata-kata pinjaman yang terdapat dalam misalnya bahasa daerah. Susah kita menyusuri misalnya pengaruh bahasa Melaka terhadap dialek Melayu lain, karena pertama kita tidak tahu sebenarnya bahasa Melayu di Melaka pada abad yang ke-15 zaman kegemilangannya itu bagaimana, kita tidak tahu. Kita cuma ada teks bertulis, jadi belum tentu itu menunjukkan penggunaan bahasa secara lisan di Melaka. Dan apalagi kita tidak mengetahui tentang varian Melayu di sekitar Melaka atau yang mungkin dipengaruhi oleh Melaka karena tidak ada teksnya.
Hai Publikers, hegemoni bahasa Indonesia di Nusantara atau bahkan di Asia Tenggara memang sangat kuat. Jika dibandingkan dengan bahasa Melayu Malaysia bagaikan bumi dan langit. Kondisi bahasa Melayu Malaysia yang mati suri tidaklah bisa diharapkan perkembangannya. Hilangnya marwah bahasa Melayu di Malaysia tentu saja berakar pada pembentukan negara tersebut yang tidak terkonsep dengan baik. Selain itu bahasa Melayu di Malaysia juga dalam jumlah penutur makin hari makin sedikit penuturnya. Usaha-usaha yang dilakukan oleh para profesor, cendekiawan dan pemerintahannya dalam menaikkan level bahasa Melayu Malaysia bisa dibilang gagal total. Argumen-argumen setinggi langit para profesornya pun tidak mampu mendongkrak posisi bahasa Melayu Malaysia di mata rakyatnya, alhasil pelan tapi pasti bahasa Melayu Malaysia akan mati. Mungkin hal itulah yang dilihat oleh profesor di video tersebut, melihat untung rugi jika tetap memusuhi bahasa Indonesia. Profesor dari Malaysia ini malah mengajak masyarakat Malaysia untuk menggunakan bahasa Indonesia sebagai bahasa resmi negaranya. Apakah ini sebuah pengakuan ketidakmampuan mereka dalam memartabatkan bahasa Melayu di jagara mereka sendiri? Popularitas bahasa Indonesia yang tersebar dengan berbagai cara rupa-rupanya telah membuat bahasa Melayu semakin tidak diminati bahkan di Malaysia itu sendiri. Silahkan tuliskan keluh kesah kalian di kolom komentar. Dukung channel ini agar terus berkembang dengan cara klik tombol subscribe-nya, like, komen, dan share. Terima kasih sudah menonton video ini, jangan lupa tonton video selanjutnya.